Eesti Balletil on suur juubel, rahvuspallett 95 ja Mai Murdma. 75. juubelit tähistasime me just mõni aeg tagasi ka sellise suurejoonelise sünnipäevakalaga, nii et teile Mai tuleks soovida kahekordselt õnne suurel toredal juubeli aastal. No, aitäh! Mulle tundub, et teiega ongi seotud üks suur osa Eesti ballettist, kui te ise nende aastate peale kõik tagasi vaatate. Mis tunne täna arvan, on siin? See on üks ligi pool sellest 95 on enam vähem seotud minuga. No, kui 95, no mina olen 40 olnud. Tantsiga, kui ma tantsija karjääri võtan, siis isegi natuke rohkem, siis peaaegu pool, jah. Mis tunne, et täna on siin majas niimoodi? Täna on siin no, kõik praegused endised? Majaga seotud ma teen praegu Petruškat ja noh, endiste kolleegid ja ma muidugi väga meeldib kohtuda, kellega ei ole aastaid kohtunud. Nii et see ettevõtmine siin teates on väga, väga sümpaatne ja meile rõõmu toov. Mai, missugune teie hinnang on praegu Eesti balletti niisugusele hetkeseisule? Teate, ajad muutuvad ja maitsed muutuvad ja selles mõttes ma igal tegijal on oma nägemus ja sellepärast ma ei taha eriti kommenteerida, sellepärast minul oli, mina tegin 40 aastat seda, mis oli minu nägemus. Nüüd teeb Edur seda, mis on tema nägemus ja minul ei ole õigust kommenteerida seda. Aga tantsjad on meil ju tegelikult väga head ja mulle tundub, et kogu aeg tuleb juurde noori sellised andekad inimesi. Või kuidas on? Truppi tase on tõusnud ja ütleme distsipliin ja niisugune ütleme töisus on tõusnud tugevasti. Nüüd väga professionaalne suhtumine kõikesse ja siin peab asjale, siin peab auandma juhida. Kindlasti tahab meie lehelugeja teada, Mai, mis on see, mis hoiab teid sellise tegusana ja tubliina ja te teete, kogu aeg te ju töötate ja teete lauastused, et ei ole jäänud puhka. No see on ikka muidugi võitlus iseendaga, ega see ei ole, tule niisama, sa pead iseendaga võitlema ja ennast vormis hoidma ja vaimselt ennast vormis hoidma, ega see kohati see ei ole lihtne. Missugune saab olema Mai Murdma Petruška? Miks just Petruška? Kas see oli kuidagi niisugune asja? Teate, see on huvitaval kombel tavaliselt, ma ikkagi olen inspiratsiooni leidnud oma suhtega elust. Aga võt see, ma isegi ei tea, miks see mul korraga tuli, sellepärast see tegevus toimub, noh niimoodi, et tegevus toimub paletirühmas ja nii, et nagu see paletirühm nagu mängib seda Petruškat. Nii et ma tegelikult vahel ise imestan, miks ma üldse hakkasin seda tegema, aga lihtsalt tuli nii kujundus, kui kõik nagu tuli niuke idee. Noh, ma ei ole nagu kunagi eriti isegi Stravinski austaja olnud, nii et selles mõttes ma ise ka vahel imestan, miks just ma hakkasin seda tegema. Tähendab, nüüd ma tean küll kõike sellest etendusest, aga et see inspiratsioon oli võrdlemise ootamatu sellepärast, et ta oli nagu, ei olnud tulenevat minu enda suhtest eluga või tavaliselt ma teen asju, millel on suhestus eluga. Aga see on nagu objektiivselt võetud lahendus Stravinski Petruškal, ütleme niimoodi. Nii et ootate ise ka esietendust sellise väikese? No jah, kas asjad kõik jooksevad kokku, sest asja on väga komplitseeritud. Kas lihtsalt kõik niidid jooksevad nii, nagu ma olen ette kujutunud, nad peavad jooksma? No kena, soovime teile igal juhul kena esietendust ja kena juhul. Aitäh.